1000. Inget naé apa geginan ci, karena kamu adalah satu-satunya asistenku, maka kamu cukup 1000. Bener, ada asistennya. Asisten satu-satunya. Satu-satunya. Iya, né manira lén. Aku tak boleh. 10.000. Karena menira adalah sepuh, aku adalah sepuhmu. Oh, ben sepuh, sepuh, sepuh muluh, sepuh muluh, dasa, dasa, rolas besik. Mipit. Sing jak mipit, né bakalan alana neneng to. Kolo, kolo dodo bebango nyuang panaknya. Anggon contoh kéné neneng. Nggih. Jemak, jemak, jemak. Oh, jemak. Oh, iya, iya, iya. Jemak. Sing kéngkén. Jemak. Nah. Ngoyong. Jani kéné. Ngajak. Ambil ngantosang nak mupluasang. Nggih. Dumadak, dumadak pang yo ngajak nak cenik. Ya, ngajak. Sekali tembak dua ngenin, ngubah nang maan lén. Madagang motor maan lén. Jadi jak kalau kau nak jadi ngajak jadi ngajak motor ni sampai ni. Lah ulah-ulah balian apa dah? Ya. Aduh, ada bapak gedé teka. Ya, sing nak cenik ya. Siap. Double nol aja nah. Pindah ngadep motor. Sing nak cenik. Biasanya 100.000 jadi sing. Tapi kita jadi. Apa nak kalian sini nah? Nah, gini, gini. Tapi dengan gimana tetap 1000. Aduh. Yang balian. Yakin kok. Oh, balian. Kira pasien kok, Pak. Ini, ini. Tekan nih, cén balian nih. Nah, iki balian, iki balian. Tadi sing ngerti jenang gelemo deh. Maklum, lama. Ban makaca selem. Yé, mareng, nah. Cara dangap-dangap, jenang. Kang, Kang Arci. Tiap hari kudu man pasien. Sementara niki sepi. Biasanya ya yang hadir paling-paling ya Baby Ben, ya Mercy, orang yang berduit lah. Mangkin ya, ya betul. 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 Jadi basah. Dot basah. Dot plus. Dot basah. Dot. Hah? Ijo, jangan manjus. Tekane. Basah. Basah kuyup. Ah. Huh. Tar, tar. Huh. Gaénang kopi. Kopi. Cepet, cepet. Kopi. Nengkel malu ngerokok, malu ngerokok. Rokok. Sekan, sar. Kok. Nih, apa? Aduh. Ah. Jani bekenal. LE nih, LE. Aduh. Jani, Bu. Apa korek? Ih, ih. Siapa korek? Apa korek? Dan. Sing buang ngerokok. Aduh. Masa apa korek buang ngerokok? Baru kudiang ngerokok sing apa korek? Aduh. Benang korek kan kutang. Ah, ning idih, Bang, ning idih deh. Idih, idih. Semua, awas, semua. Awas. Payah mangkali. Oh. Lén bebalian ngeduh. Apa ngon mayah? Tenang. Baliné bedua. Umahné bedua. Aduh. Ampun jaman keadaan tiang sampun apet. Umah niki bongkar. Umah niki? Ah. Aduh. Rada bongkar. Siap. Puriné. Siap, siap, siap. Puriné cendawan nih. Cendawan nih, dasarné kan kuat. Bongkar. Aduh. Siap, siap, siap. Puri bongkar. Siap, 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 siap. Siap, siap. Nih, Beli Rangin. Nggih, nggih. Béh. Beli Rangin tuduh nika. Rabné sing. Bongkar. Nggih, nggih, siap, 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 siap. Aduh. Sira né meni nang. Betul je takon malu ya, ya bongkar mekat asa. Idian mau plik-plik. Sing ngelah umah nyén? Betiang. Meci ngelah umah, sing ci menin. Tiang cang menin. Oh, né nang pura-pura gén. Iya. Dot kal kéngkén iki? Dot batisnya dadi. Coba ten ngamah meninju. Hah? Coba ten ngamah meninju. Dah, nah, raga kan masih muda. Satu. Saya, anu, kan kayak gini, ya boleh bongkar, bongkar, nanti dia akan bongkar, tenang aja. Nggak, dia bongkar, aduh, ada. Nggak bongkar-bongkar, nggak. Ya, dia kok, sasar, ancit ada kena panjang, bah, nah, nah, nah. Nah, nggak, oh, nggak, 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 anu. Nah, satu aja bongkarnya, raga dia bongkar tuh. Nggak, nggak, bejak, anu, kok bongkar. Makin bongkar yang panyata. Dan percobaan. Dan. Adi kita sing misi mimis. Oh, kan siap. Sing. Aduh. Sing, maksudnya gini, jero balian. Yang ngalih jampi-jampi. Ngalih jampi-jampi. Pang sing ja ketara tiang mengedarkan sabuk. Pasti. Aduh. Apa kita ngadep kamu sama? Berisiko niki. Tapi kéngkén kali niki anu nih hasilnya. Yé, tenang gén. Setelah rumah ini dibongkar, saya menin. Mau mobil baru? Betul, betul. Tenang. Pang kain balian ini gak hancur sedan. Coba. Balin. Nah. Terus, wénten manas? Oh, granat tuh, granat. Tiga granat. Jang, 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 Sar. Isi, Sar, isi, Sar. Waktu-waktu nak jadi granat cara manas. Cicip deh, cicip deh. Nah. Itu. Ke sana. Yang tumbén arné kéné. Tidak tujuannya melalui ngiring Ida Betara Wisnu berarti yang lain lagi nih. Yang ngiring Betara Wisnu? Balian sidi tuh. Balian sidi. Ini tiang nak jemput Ida Betara Wisnu biasa. Biasa. Jani men pasien bedik, apa kelanggu menjamin keluarga bin pidan? Coba barang nih adep. Kali transaksi mobil mewah di depan rumah Anda. Dot sing. Dot sing. Aduh, ini meniki mumpung sepi, tapi level balian ya, kari ini. Hah? Ampun coba toh. Apa? Level balian ya. Iya, ada pasien agak oyong-oyongan bedik, nih bang, bedik kan? Bedik kan? Jak prajani, play, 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 play. Damai, prajani seger. Makin mun. Hah? Bahasa napi, sira né play? Play, maaf, layang-layang, layang, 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 ya. Mangkin dumun, yang ampun banyak makan garam. Niki, sira né mayah? Yé. Apa malu adep setelah laku bayah jak saya? Hah? Ya. Di bawah. Pokoknya, Sar, Sar. Ya. Bong kering jani nah. Bong kering jani. Bong, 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 bong. Dah baru mual lagu tuh. Nah. Cukup aliang baygon kan nih. Nah. Ini cicip deh. Anu. Nah, coba lu sini. Ih. Nah. Dados cara mani dugan icéné ring Ida Betara Siwa. Apa tuh? Coba, coba. Cara apa sana? Wih, ini mara saja luir kadi swarga loka. Wih. Manis. Manis, cara gula batu. Apa, apa? Gula batu nih. Apa jadi tuh? Gula batu tuh cang meli di Kentapian tuh, ya. Gula batu. Ah, gini nah. Pokoknya ini transaksi di sini tetap jalan. Tapi dengan catatan, Hah? Agar jangan masyarakat tahu tiang sebagai balian pelayan masyarakat, agar jangan diketahui tiang mengambil pekerjaan seperti ini. Nih. Kanggo aja kena tuh. Pokoknya ingat ya, yén bo laku kirim. Siap. Saya. Ya. Siap, siap, siap. Barang iki kemana, Dad? Ija, ija, ada tiang yan kanggo ngalih raga. Ini dia, dia takonang bos tawang. Oh, nggih, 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 siap, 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 nggih, nggih, nggih. Oke. Nggih, nggih, nggih. Sampai jumpa. Nggih, nggih, nggih. Om, jaga santi, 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 Om, nggih. Apa, apa, menang, menang, menang. Krungu karauh masegel. Tidak terima Betara. Main belak yang lain. Apa jadi-jadi semua ya? Suba ada pis ngeteng-ngeteng. Né purin baliané apa kéngkén? Nak kau. Diongotan petakon. Nawegang. Betara, kok Betara? Isik, isik. Cang nyeh, cang. Né balian, né puriané apa kéngkén? Ini mriki sampun. Nawegang. Oh, cening, cening, mai, cening, cening. Sorry, sorry, né balén bapa mara bakat empuk ada kéné, mai, mai. Oh, kénten. Baliané wénten ring puri. Mai, ané ajak ngomong bebalian, mai, mai. Oh, kénten. Pé masai goboné. Bung, Bung, alih balian. Adi kéto. Sengkala. Sengkala né. Baliané gén kénkén bangko. Wah, duh campah-campah. Engko, Bang. Tetujon. Bapa, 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 do balek lah panaké, mai ajak, mai, mai, mai. Mai, mai ajak panaké, nah, mai gé, mai, mai. Ten panak niki. Tuh, nyentuh. Lah tunangan niki kéné. Lah tunangan jadi? Ya. Gak ada jadi yang kono. Agon somah. Oh. Ya, somah iku itu. Astagfirullah. Adi jelema uwung kéné man, aduh hai gitu. Dogén nyada di balian, no. Jani kéné, Blak. Tetujon iragané pang tepuk panaké dija pajalané né. Uling 3 bulan sing taén mulih panaké kadung liwatan cang mesuang munyi lan tunasan jani. Mula nasib belum. Nih. Ada-ada ke basah jadi gitu. Nawegang. Boleh dunian, nah, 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 nah. Ring dija kena ngatur ané. Nah, dija dadi né nak tempat suci né. Nah. Dija dadi. Nah, dija dadi. Nah, dija dadi. Udah siap, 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 siap. Nah, kamu, kamu, ben, jemak, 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 ben, besek, jemak, jemak. Ya. Jemak, besek, nah. Ya. Eh, long, jangan kok. Apa? Besek. Mulus. Punapi, napiné puniki becik jero balian? Nih, tuh, anu apem, anu. Nggih. Wau usan kuskus engkekan lagi deh kéné. Pas liu misi gula dah. Nggih. Man, man, kéngkén. Oh, gakon nunas ini permasalahannya kéngkén. Nggih. Kawéntenan ring pagubugan titiangé sapunapi? Man, man, man. Ngemanggihin pakéweh dadosné, kéné. To the point langsung orangné, pojok mantra apa kira nengok kok, nya. Oke. Énggalan beli. Eh, menengok. Énggalan liwat mantra. Cang makeledan maturé, kéngkén api nengok, tu cang makeledan aku dia. Pianak titiang ten panggih, kéné. Eh, né. Dah. Pesu boleh bawa, né, pesuang, apa kau celapa mantra, bin? Ah, nah, kok. Panak titiang ten panggih, saking tigang sasih sampun ten mulih-mulih. Titiang dados tua bas keliwatan mesuang munyi ring panak, mawinan panaké berangti ten mulih-mulih. Oh, panak ilang. Nggih. Pas, pas. 3 bulan. Nggih. Bulu apa? Bulu somi. Bulu apa dah kene? Bas, bas liwat ban memunyi. Nggih. Berarti munyi dia supersonik ya. Oh, bas keras kono munyi. Oh, artinya bas keras bang munyi. Nggih. Kéngkén dadiné panak, eh. Ngamul raris. Alasan ya ngamul kéngkén. Ampun ya tetep masukin lagi pipis manten. Mana maya SPP dong? Ten wénten maya SPP ngedelun niki nagih pipis. Yé. Ketika ampun megadé. Aduh, salah alamat nih maca koran naé jani sekolahnya biasa jani tiap hari SPP tetep. Oh, kénten. Oh. Aduh, tiap hari itu. Eh, jani nah kéné, oh, nggih. Mungkin salah plekadang nih. Oh. Kéngkén landeng aé bidan. Yang aé biasa kénten. Niki dong kaya. Tiang biasa ngaé. Nggih, tiang melinggap. Adi anak itu kéto dia. Mun pedak. Maksud bapa, di sasih apa, nah, dina apa, nek kéto. Sira pelih niki ngraos, tiang napi jero balian. Kéngkén naké megaé, niki nong kayak tiang ten melinggap. Adi jang diuji aja dia. Baliannya anu. Niki sasih ké. Sasih. Oh, kéné nah. Sasih kesanga. Oh, masa cicing buang. Gangsar negak, bantené dampunya. Nggih. Negak. Nggih. Ini konyang negak. Sing ada jujuk tuh. Nah, balian ini jujuk lah, banyak serem deh. Nah, pentasan gitu. Angkul-angkulé. Pesu kijo, kipak kijo. Mayunan kelod dadosné. Oh, pesu, pesu kelod. Nggih. Boya pesu kelod, pesu kelod. Angkul-angkulé. Ah, kijo lakon macelep. Angkul-angkulé laku macelep. Men tunian raga ngorang pesu kelod. Macelep kijo. Pemesun angkul-angkulé bet kelod ké. Oh, bet kelod. Nggih. Nénén, nénén malu, malu. Nénén malu. Nggih. Ah, sing cepet anu mantra. Ya né mara énggal cepet. Eh, mara mantra legit nih. Anu kéné apa jane? Tugun, ada tugu, ada tugun karang di Kaja Kauh. Wénten, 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 wénten. Oh, ada. Wénten, cocok tuh méméné cocok. Oh, ada, mula saja ada. Wénten. Oh, mula ya ada udah. Takon. Kéné nah. Nggih. Ah, asané. Wah, wah, nggih. Kétoné empetné bo nyerénéng tuh karena gempa, dugas ririt téh. Tahun 76 itu. Tiang dugas 76 durung lekad nika. Piye koné lekad dadi kéné mubrek kecikrek. Tiang lekad tiangé niki ampun usan kiri ada bomé, aku tiang lekad kénten. Saja né bok né kan bok berkili kéné. Nang udah né nang panak né kénten. Oh, kéto. Ten bok berkili. Jani kéné bok apa? Niki. Kanggo kayuning orang. Ah, sing kéto jani makéné. Nggih. Bapa nak ada persiapan. Nggih. Ulian pajenengan pelih menéang lantai bisa raga gelem, bisa meyegan. Nggih. Gaduh bisa ada apa né kal sing cocok bisa jani bapa nak ngelah tugu karang siap cetak, siap dipasang dan lengkap ada betara. Yén kénten bapa manten ngirim rauhang ka betarané bapa. Oh, kéto. Nggih. Jani tinggal pilih betara cén kal lagi. Dadosné tugun tiang nika ten kanggé. Ih, sing ada betara nu itu. Betara. Betara, betara apa ngamul gitu nyeréné. Mangkin tiang mriki nunas tugu. Nah, tugu dini, bantené dedeh né dini, bapa ngayabang. Toko betara. Teko betara. Nah, harga betara lén, bapa ngayabang lén, tugu. Nah, artinya total butuh konyang 15 juta, terus sangat gitu. Ah, puniki Ratu Betara. Dawek, ah. Adi mati, koné mubah. Dan boya-boya asapunika titiang ten diajari ring pipis ten asapunika. Nah, kok sané mau? Kéwanten pun niki. Apa selamat ini kan penting apa pipis? Nggih, selamat. Nah, apa ya selamat 15 juta kecil. Dan harga betara ané sedang-sedang lah kéné. Betara ada tawah. Ada tawah betara. Eh, dong énah-énah nanya ke pas tunas nih. Sesuatu gedang dipermainkan. Men nyén, men nyén ngoren teng ada betara. Jani kéné nah, jani kéné. Nggih, sapunapa? Banyak takut panak tekén ragaé. Banyak menurut pang ia berbakti kepada orang tua. Nang coba pinah-pinahang siapa yang salah mendidik. Di sekolah salah apakah Anda sebagai orang tua tidak mempedulikan si anak, cuman memberi cepek, cepek, cepek. Titiang ampun yang ring panak sampun napi tagih bakal tulurin. Nah itu. Ah, cang lengeh angi. Betawang ya lengeh dadi nyak dia. Nah, niki tiang sugih pidan énten. Nah ini, ndak sing bisa ngaba kesugihané. Nggih. Walaupun mungkin jak sugih yan bo panak patutné pelonco-pelonco, patutné iya cedo pangepes belum saatnya dah. Lakon sugihané niki ten julian ngalih gaé tiang. Bulan kemudian. Korupsi lah niki. Siap. Nggih. Jani kéné nah. Banyak nyah panaké. Napi niku? Panak suba klih-klih nih. Nggih, niku sané nih sangat berpengaruh nih. Aku dah panaké aku dah. Aukud. Telu dadiné. Aukud. Panaké ukud indané dua. Aukud. Berarti céléng panaké. Adi ukud. Adi céléng. Apa sih? Apa sih? Nah, sing pelih tuh. Nggih. Ah, ijeng gitu nah. Au, aukud. Sik, sik. Duh, banget. Malah mandro keliwat. Nah, jani kéné, nggih. Pang nyah panaké sing itu. Nggih. Mara bangun semengan, nggih. Selet klewang. Méméné ngaba gergaji. Nyah ya panak otomatis. Sut tek tek. Margaji nané ya katos. Kéto pikirné. Oh, yén titiang bangun nyelet kléwang. Méméné ngaba regaji. Ya, yén sing lah kléwang dan regaji ada dini keluaran Solingen dari Jerman. Oh, kénten. Nah, harga cuma-cuma cuman 100.000 akatih. Nah, bapa nak sing éngkén, toh. Napi nika? Né, dia to Solingen to tenang, kén. Ada, segala permasalahan akan cepat terselesai. Nggih. Jani, nah, mantra. Adi. Apa? Pirang, napi pirang? Sari ni jawaban ni. Menen udah sari. Eh, da, da buka. Da, da ditu, da, da raga muka. Bapa muka ada. Hei. Eh, nak sing dadi nak kéto yan raga muka lima lah dapet to. Jani yan pun ni suci ni. Nika suci. Ya. Dalam hal ini balian yang berkuasa. Yén niki balian berkuasa, yén niki tiang wasang. Dan tadi baliannya colak-colak kantem nyenan. Loh. Raga berkuasa dalam hal ini dini nak ngudiang gitu mau keluar. Alih selamat deh. Selamat kal alih. Selamat pun ya dong nyai gugu no lila kau juga bencana. Dini ada jaran guyang kéngkén. Nggih, nggih, nggih. Punika sané tunas titiang. Yan sing maan dini jaran guyang i lolot ageng. Yan, ah. Oh, cek mana ah? Mana, mana, ah? Bokang naké. Oh, ini aduh, mih. Adi cek. Mih. Nyam pok pis nih. Nyam napa no? Nyam umu. Nih adi pis. Ah. Napi? Ané adi mau corat cok. Iya, kadang nak polpen bulu isina. Gangsar. Tirta dija. Mantron sapa? Aduh. Ah, sing kéngkén. Nggih. Top sarana pengganti legu di Rinjani. Nah. Dadi anggon ubadeng gincer cledu. Nggih. Ada nganti pecah legu. Betul. Angkat, ada sarana. Mana ayo? Kak, bener misi lan pulpen kena kada. Apik coba lihat. Sarana sidi kipak kijau dadi mamantro. Nggih. Segala arah penjuru ada betara. Tapi kirang, tapi kirang, tapi kirang. Kirang malih. Saya kirang malih. Di sing misi kacang. Saur sing misi. Kacang kuangen sing misi. Mawinan tan madaging saur, tiang tan polih mupah ngalap nyoh. Ini nah, karena sing ada kacang nih, emene ngapa kacang? Apa tan polih numbas kacang. Tan makta kacang. Lah, berarti tak ada kacang. Nek nu ruang bapa di tengah besik kecen, mak kacang deh. Siap, Omnen. Nah, luur muput. Nah, tangan bang ini muput. Blog ya sisi oe nak luur muput. Jangan itu diperdebatkan. Maklum keadaan kita tradisi apa dipijak di sana kita menjinjing. Apa yang kita dapatkan mula nak peto, mula nak sing adi ubah to. Inget nah. Iya, sama manggeledang. Ngam mula kéto. Nah, kalau ingetang sotne. Tapi sekat malih. Bayu nagih tugu to. Nggih, nggih. Napa demen nyet ilane? Bayu kok Karangasem ngalih batu selem. Nah, kanggo ngalih bati 10 juta kan. Kéngkén baliané jeng ngitungang bati sekeran apa nih? Bati ngaran batin, yén bo di batin kena suci, ditu niscaya Ida Sang Hyang Widi ngelinga. Eh, jero balian tiang kartangkil, tu jak-ajak ngitungang bati dini. Siap. Netral jero balian nih soalnya. Magenep hitungan balian ini. Nih balian masih nih, kejengat, kejengit nih. Bom. Yang asisten. Ke negara ya sabun kalau mau alian-alian, ya. Oh, gitu. Asisten kan kalau menang deh ini. Oh, ini tukang menek-menekan. Artinya iyané jero balian ngubatang ke seluruh. Iyané Ya, alih, alih. Wakil bapa. Gerah, alat ubat. Anu madan Sekwilda. Ini ngalih alat-alat, bagian menek-menek nih. Oh. Sangkal baong nih misi selingkat. Yo pangkatné Sekwilda yo. Eh, ada apa, ada apa, ada apa? Tugas yo bagian sekitar dada kan. Apa mati, panahnya apa? Raksasa. Nah, kerja pengkari panasnya jero balian. Om Den. Ah, Kéné né panak né. Nggih, sapunapi? Nah. Eh, bé bilang. Lah, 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 mana nih? Ah, nah, nah. Nah. Eh, ilang, ilang. Kan ada suéang, Mang. Bé ada lén nengok. Ya, sebentar. Adi céléng nengok. Ada. Ah. Bé marmut nengok. Tan panak tiang jelema niki. Tiang nika. Tapi né céléng nengok. Ah, tan wénten. Gedé né men céléng né. Sing. Adah kéné. Tepuk ia malayang-layang né. Nggih. Biasané ia ngoyong dija. Patah. Mara inget. Nggih. Pak, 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 tepuk ia. Ah. Oh, nah, nah, nah. Ah. Oh, tepuk. Aéng sepak né lo. Duh, pok kéto nyi madiman ngajak baliané cak curiga bayu. Terus pok-pok kan. Cek. Kéngkén né, ngalih pang selamat apa sing? Ya, selamat tidak. Nggih, selamat. Foto cemburu. Sajan doang. Itu beli pang tepuk panaké. Yan nu pacaran gandé wajar marah. Yan bo tua-tua silih cepok nah wajar tuh. Ah. Ndak apa. Oh, nah kéné. Nggih. Jani kéné. Jalan satu-satunya selain iraga berusaha, bo raga suba berusaha dengan cara ngincap ring Ida Sang Hyang Widhi Ajaka Wasa. Nggih. Sang Hyang Widhi Wasa, tuh, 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 ajaka Sang Hyang Widhi. Banyak ajak tuh. Oke, tuh, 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 tuh. Ajak nih ada banyak, ajak nih cén kal daging. Aniken gugun tiang niki, niki napi niki? Makejang sora mamunyi baliané nih. Biasa, biasa ya nak mau kiri kal menadi balian. Oh, gitu. Kénten. Ngapalang dah. Ngapalang malu. Gitu. Tapi cukup ya mara ngapalang sesari gén. Nah, suba madan nih. Nggih. Suba madan. Nggih, nggih, sampun. Suba madan jani incep kéné. Nggih. Di bucu kaja kelod. Tiap-tiap bucu kaja bucu. Berarti sing kaja kangin, oh, kelod nih, kelod, kelod kauh. Nggih. Tanem ditu. Tapi masarana emas. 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 Kaja kangin masarana selaka atau emas masih cara pido. Nggih. Nggih. Itu beli gitu. Itu baliané daging. Cukup dengan perantara ke Jalan Sulawesi. Oh, ke Sulawesi. Jalan Sulawesi di toko emas. Siap. Yang nganggeh bisa dibon. Pokoknya bertanggung jawab. Baliané tanggung jawab jak juang dan itu. Eh, kéné. Nggih. Nah, sebelum kal ke pengaci-ngaci lengkap tuh, nggih, jani orang secara sekilas apa ané gelang kena luur-luuré apa tegal atau carik. Puniki jero balian mawinan titiang tangkil kobat telah sampun, apa tami anaké lingsir. Atos madep anggon tiang ngetokin panaké pang ada sarjana. Madep. Eh? Jadi ke madep. Metelah madep nu sertifikat tanah kena to perkawinan tiang nu gitu. Jadi lah. Lah. Nek. Kau panak masuk sekolah. Nggih. Benah masih benah, pelih masih pelih. Do bas nyoleng jo kang ngetong panak ngadep, nggih, sekayo. Nggih. Biarkan dia apa mampunya untuk menempuh pendidikan. Nanti orang-orang akan menilai apakah dia pintar atau tidak, lulus atau tidak. Agar jangan keadaan ricuh seperti tempo lalu. Ané dueg bisa sing maan. Niki ampun selaé tiban panak tiang kuliah niki. Ampun tumbuh uban lasé kan. Nu kuliah. Nu kuliah. Saya bakat ditolongin. Masalah do mai mebereng kuliah, do mai mebereng kuliah, mai kan ngubadang nagih sugu, mutuké kan? Nggih. Dan nagih nakonang panak tiangé niki dan mulih. Nah, jadi kan tugu kan pesan jadi nyalih kan. Jadi kéné. Nggih. Nah, jadi kangguang jadi monto malu. Nggih. Suba madan sidik ingeteng nunas ica di kawiteng. Nggih. Do milah-milah muspa kawit né sing muspa dah sengah. Nggih. Mangké ring dija panak titiang magenah niki nika puéné. Ale-ale nang. Nggih. Ale-ale ni kasal ada nak ada suasana tongosé magerja-gerjug. Magerjag-magerjug. Gerja-gerjug ada nak ramé-ramé lampu biat-biat ni pengenah dini. Oh, kénten. Oh. Lampu biat-biat ni ditu jaga kena loloh pungset ni ngenah. Aduh, itu kayak misi bungkung pungset. Dayanin cang, kéngkén munyin cang kén nyi pidan. Mana malah nggak percaya kan kén mana. Pokoknya raga harus berusaha ngalih-ngalihin panak ada né tongosané ramé-ramé ditu jeg ditu. Rika mana? Nggih. Jani kéné, nggih, karena nak luh pedalem nak ngalih magadag grudug, raga kan ngalih kemo. Kénten. Gangsar ngalih pengaci-ngaci obat-obatan. Jani dini raga dini, nah tongosé dini bantené. Aduh. Yang dini koné beli. Ah, dikini ya nyai dini nyanan sing motor ya. Nyai ngatuang motor nak bos siap bang bapa untuk raga kan. Telat pangkung niki umah tiang. Bepedak. gaé pait jelema né. Pantes kepang bangka né. Semangka di tepuk ibu né. Mapan suba sidi né jalan. Nggih, nggih. Bapa sing liu-liu bakal nagih apa adané upah sing, yan ba iraga mula seken mula keneh kakon nunas slamet. Nggih. Keselamatan ajak onyang mula slamet raga ajak onyang gitu. Nah. Nggih. Nah, tunas bantené. Dia jemaka sariné aba mulih. Né céné nunas. Bapa sing sanget perlu né, banten aba, sari aba, batas iu. Nah, inget tugu kayang seken. Nggih, nggih. Lu mara seken nah, 15 juta lumayan. Pamit demen. Nah, mau jalan-jalan. Kéné, sing dadi mau alas-alasan mulih. Nggih. Antara lain alas kaki depang dini. Bos ya, Kang? Niki antuk nyelang, Bu. Oh, gitu. Nggih. Lumayan. Eh, ada apa, apa? Oh, gitu. Kayak gitu. Jalan-jalan. Pamit demen. Nah, jalan-jalan. Lung nu kula karena. Dah, pengasihan balian nih. Itu, tuh. Apa? Hei. Jani tugas iraga ka tongos glejag-glejuk. Kok, apa? Nyén nawang, né ada né mula bener-bener basah né. Ah, nggih. Jalan. Asal payu bener di gudang. Aduh, liu managet jadi baliané, jalan, jalan, jalan. Lai, ibu majalan. Biar jalan kaki, akhirnya kita sampai juga di tempat payukjakan kita. Sebelum datang tamu, harus raga siap-siap. Siap, malu aku bener nih, nih, tapi kamu kira buka nih, kursi, kursi, cuma malu. Mak, mak, kursi. Ini bedik, ini bedik nyanan ramé tamu pang joh-joh pang sing mayeg ngén tamu suud minum pagat pedih ngén basang. Inget, tamu adalah raja. Oh ya tagih tamu gitu. Minum no nyang minuman né soléh-soléh. Kuah buta kala gitu. Adi kéné kapé rérot né cara nak makiré seminar dina. Liner nah liner. Ini carané. Ini kan kapé, kapé ada tuara. Nah, ada kursi kalau tuara pemasangan nyanan tamu bang atur. Oh gitu. Kanggo ya kena ibak-ibak. Ah, dija kena negak yang penting bersedia angin ini grup band apa mana nelpon mara? Eh, aja grup band. Sing teka nenen. Nah, harus siap. Bo teka, bo siap di belakang. Nih, po grup. Panggil, panggil grup band malu. Perusahaan band. Ah, hah? Perusahaan. Ini ada perusahaan band, grup band apa? Purusa Band. Sehingga perusahaan. Ada bisa sing teka grup band ini nah, bingung ban gini. Oh, beteka. Dang luung masih sing mesti pulsa. Hadirin, ini tiba saatnya saya perkenalkan grup band Purusa Band. Satu per satu. Vokalis. Kalau tamat SD nih. Vokalis berketang menek limo. Tamat SD. Ada nih baca. Manu. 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 Tepuk tangan buat si Manu Kalib. Manu Kalib. Nah, ané munyi kék-kék tu apa tu? Keyboard. Gong wah. Yusuf. Guitar. Orang gitar, guitar. Gitar. Reza dan Bambang. Gung Agus ada di drum. Drum, drum mana drum? Ya, itu baru asli itu. Nah, ambil ngantos tamu ngopi malu nah. Ngopi penyanyi, udah ngopi magending. Anu, instrumen. Weh. Selamat malam peserta, hadirin sekalian yang ada di Art Center. Kami Purusa Band mengucapkan terima kasih telah menghadirkan kami di sini di panggung acara Art Center. Dan tidak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada LA Light Person yang telah menyelenggarakan acara ini. Tepuk tangan sekali lagi buat LA Light Person. Tambah lagi, tambah lagi. Once again, once again, hey, once again. Mau yang lebih nikmat, silakan ke sini. Oke. Terima kasih Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat datang di Kafe Ada Tuara dengan dihibur oleh Purusa Band. Jadi kami perkenalkan minuman di sini spesial sekali. Yang bapak-bapak, ibu-ibu tadi sudah cicipi itu adalah minuman upas lelipi. Hebat, hebat. Yang kedua ada ini adalah kuah buta kala. Yang rasanya lain daripada yang lain. Modern nih, anu nih. Kalau ini cicak léak namanya. Ah, ya, pas sekali, Bapak, ya. Hebat. Ya. Ya. Cicak léak nyungsep. Pas lebihan ngamah cicak léak tuh, pas rayang seruyung dah. Jadi tempat duduknya kami atur sedemikian rupa dengan maksud bapak-bapak bisa menggeser ke mana pun Bapak suka. Tempat duduknya. Gimana? Apa? Artis. Pelayan kafe kan artis. Wait. Pelayan kafe yang cewek namanya waitress, kalau yang cowok namanya waiter. Hah? Waiter. Kalau Bapak mau cicipi ini model baru nih, Pak. Ini pos memedi nih, Pak. Hah? Pos memedi. Pos memedi. Ngenah dan minum. Coba ambilkan pembukaan undang-undangnya. Pembukaan botol pos memedinya. Namanya sih serem, rasanya coba saja dulu. Tawang ki artinya pembukaan nih. Pembukaan apa artinya? Artinya? Klep gredek. Ah. Ini pos memedi. Pos memedi. Di mani udah mulu-muluang pos memedi nih, ngadep nih. Padin botol. Ada pil. Hah? Pil. Pis ya, mai malu. Yang mau nambah jangan malu-malu. Masalah pis. Nanti bayarnya belakangan. Makan sama len bayu ini. Lewat belakang. Pokoknya berapa ada uang segitu saya kasih. Ini kan bisnis. Banyak bisa hilang, bisa ngena. Op, op, stop. Ini bukan barang sembarangan. Nah. Uangnya. Bapak ada mau tambah lagi? Toiletnya di mana ya? Toiletnya di belakang tuh, Pak. Iya. Udah. Ini. Hah? Pos memedi, bot teko memedi. Maaf, Pak, Bapak mau ke mana? Pragina saya keur ngigel di ngigel nih. Ye. Bapak pragina. Lewat telepon, ada cang ngigel dini, pasti dini ada macaru. Aduh. Saya tahu pasti di sini ada orang macaru. Ih. Buktinya nih cicing belang bungkam dini. Ada. Nah, pasti saya dini ngigel. Urin, urin, urin. Pelih, Pak. Pragina topéng nyasar nih. Kan ada nak meyakini. Sekan ya, ada nak anu. Sekan nih, kéngkén, cicing. Iya, wéh, kéngkén. Oh, belum belang bungkam liu ada di. Saya kéngkén. Kemudian tutup pengucapan. Nggak pedih nah. Pang mati gigi ke sisi itu kadang rokok ronen mau tutup. Pang berat. Ada macam-macam sih. Bungut cang wong ini udah kena bom di Kuta tawang Cina. Jadi suud cang anu lakar dadi pragina, berubah profesi. Kalau dia apa jadi? Jadi apa? Iya, dadi cang anu perusahaan lagi anu kan. Memedi boleh itu aduk. Buta kala nyusup tuh. Kuah buta kala nyusup. Badah. Bah, iya undang. Lihat uli Bangli. Halo. Come here. Lihat encah nih. Iya. Lihat encah. Lihat encah, lihat kenapa nih? Apa aja yang Oh, ini pelayan kafe. Ah, you got very beautiful. Ya. You beautiful. Baik saya bawa kempul. You beautiful artinya cantik. Oh, saya jegég. Iya, you beautiful. Emang merasa. Ah, air biu kayu. Apa nih mau kelemek di? Anduk. Oh, berarti saya harus menari di sini sekarang. Iya. Mumpung bapak bepaling ini kan bong igal sing kéngkén, Pak. Ya, paling pragina anakné, Bu. Ya, sing pelih nih, gedé tomat, pelih nih. Yang ngupah saya nih. Ada senang ngupah, Pak. Ya, berarti saya sing lapung saya main nih. Ya udah lapung. Raga, patutnya raga main aja nih. Sudah saya ada nak ngupah. Tadi mau balik, Pak. Berarti gaé répot-répot, Mbok. Sing ada ngrunguang, jén minum nih, nih. Yé, yé, yé. Bang, bang, minum, bang, minum. Nah, upahnya nih. Dini ada ramé, dini orang di cang igal. Oh, salah ramé igal? Hah? Sing buduh ada itu. Iya, jauhnya buduh nih. Ada buduh? Adi pasang nah. Baju nih. Baju. Men kéngkén, nyén kerundukan saya nih. Nyén kadén. Aduh, mai orang undang topéng. Mati, mati nih. Tuh, mau mati kok nih. Atau lihat hati ya, lihat hati. Nih, nih. Nyet, nyet. Hah? Minuman begini. Jadi, buat minum. Hah? Kok gigi banyak? Ini ada romantis. Apa romantis? Rombongan makan gratis. Ayo minum ya. Iya. Yang orang minum ini. Diminum. Minum dong. Iya, latih deh, ya. Ini yang minum, ya. Ayo pergi lagi. Iya. Pergi lagi. Pergi dong yang orang main minum, ya. Yé. Yé, minum yé. Minum yé, minum bir. Iya. Yang mah yé gitu kan. Loh, pokoknya saya sing rugi, saya harus minum. Yé. Yé. Atilah. Yang suka gitu sih. Yé. Sini sih jangan bagian orang gitu. Yé. Buat modal. Dia sambil minum. Yé. Aduh. Nah, ada. Bagaimana kalau ada di antara teman-teman yang mau ingin nyanyi, bisa kan? Ah, bisa, bisa. Lah, bisa. Ah, untuk menyambung kemeriahan daripada malam ini, silahkan bagi yang ingin menyanyi, silahkan. Asal jangan lagu anak-anak ya. Ya. Pak ya? Lagu dangdut? Mbak Yu aja dulu. Lagu dangdut? Ya. Saya dangdut nggak bisa. Ayo nyanyi. Ayo ya, ayo ya, ayo ya. Tadi saya nyanyi. Tadi. Tadi. Iya. Koné tak minum. Pokok orang iye. Lengah céléng. Baik dua ki ngomong. Céléngé orang ki lengah. Ada. Yén céléng dua berarti céléng lengah. Né mana pergi lengah, saya ada ngupah mai ji. Baik, gigin. kéné. Gigi durian pragat tuh. Bungutné misi gigi. Ada nas misi gigi. Kéné. Kamu gending yang nih? Nah. Ayo. Ayo, bareng-bareng. Ayo. Apa ya gending céléng ini? Da jani liunan satua makejang suba nawang satua. Dini ditu né manyatua bisa-bisa énggal tua. Musik? Sing ada musik nih. Ada pesu musik nih munyi nih. Penyanyi sing pesu-pesu. Kéngkén nih gelidak-gelidak nih. Ya berpikir, berpikir. Apa nih gending? Kalau gending on nih. Apa nih? Mau gending nih? Nah, kalau ngigal barong landung apa mau gending? Iya. Sing bisa misi musik. Empang kupingé ninggal musik. Abis cuman. Da jani liunan tutur makejang suba nawang tutur. Dini ditu né manutur bisa-bisa bakal lacur. Disubané lacur bisa dadi tukang jagur. Teng, tung, teng. Udah katak meloncat. Iya. Terima kasih. Pak Monto kan gending. Seandainya kau kumiliki sejak dulu sebelumnya, andai kucurah rasa hati, mungkin kini ku kan tenang di sampingmu. Dot mana tiang masih terngiang di telingaku bisik cintamu. Ayo, sambil bergoyang. Lembut dan mesranya aku terlena, terlena, aku terlena. Sungguh aku bahagia, manis cinta yang kau tanam, bersemi di dalam hati. Air mataku berlinang, jangan baik di batu. Ku terlena dalam buah asmara. Eh, kan anjing ngeléng, Yan. Bapak jahit. Hah, yang ngeléng lagi bapak. Minum, minum, minum. Asal bang lagu terlena inget ke Nana. Mémé, janganlah mati. Lah, mémé, lah. Lah, mémé. Lah. Gila, mémé. Lah, mémé batuk. Konyang lah, mémé itu lekat dibeli kéngkén nang. Ya, konyang, gendingné kuno. Kéngkén coba, tapi gending Bali, gending apa lagu pop, rock. Pop song, song pop. Bungut benyah sama gending ini. Hadirin sekalian, saya menyumbang sebuah lagu dengan judul The Song. The Song, Song. One, two, three, one, two, three, song kakak, song lindung. Ye. Dino sing gedé nik totono. Eh! Ada apa? Boy minum teno né. Tutup kafenya rugi total bo néné. Aduh, sing apa pes néné. Nyekel maya néné. Eh, Bos. Lar. Bagaimana transaksinya, Bos? Wayan dolar. Besik ya. Siapa sih kan pulsa, sama si pulsa. Ya, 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 nusuk lah, no, ya. Wah, kéné kan cainé masuk. Saya dencang. Sedang nyusun skripsi. Skripsi apa susun ci? No, mémé, ora no gitu. Pocol cang ngerti ukuran ci. Ini mau mémé jangan. Ini mémé jangan. Ini mamang jangan. Eh, inget-ingetang ibané. Sing ada besik dadua tuah cai panak bapané, ané karidin bapa, riwekasan di bapané tua. Yén kekéné cai nyakitin bapa, kanti beragan tempet bapa. Eh, Kak, Kak, amun nutur panak, jumah nutur panak, Kak. Cang dini nuturin panak cang, tuh repot. Di kampus. Ah, di kampus. Ini tempat beramai-ramai, bersenang-senang, nih. Anggo ci mungkin ini nian pes nih, Mé. Sakit. Dija tongos ijazah ciné. Dija tongos ciné kuliah. Dini di tongos naké briak-briuk nih. Jelekin dosén nih, Petruk. Dosén, dosén. Pak dosén. Wéh. Wéh. Sarjana né suba nénggél, Bapa. Apa makada nénggél? Hah? Hah? Encak nasi nénggél. Cai jak aduh sing sujud sing ngono anak. Matiang bapa, matiang bapa. Pocol ngelah panak. Ini ngomong. Ban dija bapa ngomong. Dini tepukin bapa cai. Mati kesan caimu. Raga nongos nang dia. Sing met-met cai soroh kena sabu-sabu. Jangan digugu, Tuan. Ini orang gila ini. Ah. Ini siapa ini? Ini nanang saya ini. Saya. Ini bapaknya. Saya bapaknya, saya. Ini anak saya. Ini anaknya, anak. Dia bilang kuliah, tiap hari minta uang sampai habis kekayaan saya. Dia selalu minum sama-sama saya. Ah. Minum yang bukan-bukan ini diminum. Lah, penyedapnya ada di sini. Nih, ngadepin. Ah, dong, nih tukang adep ini. Cang nak madagang, cang nak ngalih gaé, ya meli, bantang meli. Banyak memedi minumannya. Aduh, ya kok kéné kudiang jani blek. Adenan matiang jesat cang kéné. Jadi kéné carané, Bo. Tiang kutang, Bo, Bo, panak bé. Oi, kan? Tunggu. Diam di tempat. Aduh, siapa bergerak, mati. Yang tidak bergerak, hidup. Ih, saya mau balik, Pak. Yuk. Mau balik? Mau balik, Pak. Hah? Ada bergerak tuh hidup, Pak. Jangan bicara. Diam. Eh, kurang nanti ahe. Boyong. Kurang nanti ahe. Nah. Nih, mau mamu pasti nih, nah, nih. Hah? Asal ada semua berik gidik. Nih, tiang inano, tiang. Berik gidik seming. Saya mau ke jelemu gini. Men, apa not bapak ya? Eh, bapak memakai gelas berat nih. Memakai apa? Gelas berat. Gelas berat. Berat, beratin timpal. Kéngkén kena bapak ini. Bergol. Sabu. Eh, ampun, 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 ampun. Nenen baru Pak Nen, yang mau takon kin bapak. Hah? Ciri-ciri mana nih? Ciri-ciriné? Ciri-ciri ada. Ciriné? Mata néngél ke tengah. Oh, yang mata néngél ke tengah. Artinya dia bersayu sebangnya. Oh. Awak semua berat. Berat. Niki itu amat kan. Betul, makin, makin, oh, makin. Nen, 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 lupa. Makin dulu. Tiang sing takut bergol bapak. Yang suba tiang pelih. Saut mati masin tiang, tiang nak pelih. Makin, makin dumun. Makin kurenan tiang ke bergol. Mau bergol. Kan hukum kurenan tiang. Hukum. Nggih, hukum ampun nang Pak. Iya. Agak batasnya bergol aja. Eh, ampun, Pak. Bang Sri jadi bilang, "Lep." Pak, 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 jelema né apa-apa aja dia ngomong. Pokoknya saya di bawah nih. Ada. Nu malah bergol kan batasnya. Tadi gitu. Oh, batasnya sih menjelang batas. Pak, sing ja tiang, tukang tiang né nang ngalih-ngalihin panak tiangé pang tawang bapak. Duh, bapak bes gangsaran matakon malu nyén adan bapaké uli. Gimana nih, Pak? Dengokin malu umah tiangé apa ada. Pak, tiang kanti lacur ngutokin panak. Kita bicara. Pak, Adi sing apa? Sing lah apa? Ngaku masuk anak tiang dini pokoknya minum-minum. Niki panak tiang minum-minum, Pak. Dan, Pak. Niki ngaku, ngaku. Dan, niki panak tiang. Pak, Pak, siap, siap. Satu, satu. Siap, siap. Wah, cang hitung nih, onyang, ngomong. Siap, siap. Satu, tangan. Pak, apa nih? Brewster, Pak. Pak, saya orang itu yang itu yang cara kuluk itu, Pak. Oh, itu yang cara kuluk. Iya, itu. Pengedar itu. Kerja sama, Pak. Oh, kerja sama. Ambil, ambil yang cara kuluk. Bah, kok ada patuh? Di cara kuluk. No, no. Dia manggil kuluk. Kan ada kuluk. Eh, sing kuluk. Tuh, Pak, ya. Ye, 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 ye. Dia nak ngopi. Maju, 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 maju. Semua ngopi. Biasa mempengaruhi panak timbal. Setoner lep, betul. Saudara pengedar. Bukan pengedar. Men? Pemakai. Pemakai langsung pengedar. Langsung peminum. Yang memberikan siapa? Eh, Pak, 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 Pak. Apa ini ngeliat tuh? Saya mau pipis, Pak. Mau pipis? Ini liu pipis kalau gitu. Oh. Aing begitu ngencah. Coba ngencah, Pak. Tidak ada alasan ngencah. Kakinya diikat. Bang. Eh? Yang memberi Ibu barang haram itu siapa? Bapak. Yang memberi siapa? Ini, Pak. Oh, ini. Namanya siapa ini? Kuluk. Berarti masih kau orang. Masih kau orang. Kan masih kau. Kan masih kau. Kemudian? Barang medagang. Itu, yo. Nah, Eh, mati cang dini ya, Pak. Apa bidan kalau makan gini masih kalau mati jadi. Pak, aing yo kumis, Pak, cara lampet, Pak. Ya, berapa, ha? Ya. Niki bapak anak tiangé, jak mati apa, Pak? Tiang ini mati nih, nih. Oke, apa, apa? Walu mau Kengken jalan soalnya aja serai, Pak, ini. Saudara pengedar, siapa yang pang sing repot? Pengedar, men. Tugas. Tugas dari siapa? Pang sing repot, tugasnya lu. Maling orang, maling orang. Ya, dari siapa? Lagi. Dari, dari KM. Siapa KM? Komang Apel. Mana yang namanya Komang Apel? Tuh yang cara bodonggol itu. Ya namanya Komang Apel, angkat kaki. Hah? Wah, angkat tangan. Angkat tangan. Permisi, Bapak. KTP-nya periksa. Pak Komang Apel. Betul lo nya kemanduan bis, eh? Periksa KTP. Bapak siapa? Nama saya Buru Sergap Topok Soknes Kanyelmen. Oh, Bapak dari petugas ya? Ya. Apa? Yang campur susu, Sen. Jangan ngopi itu. Bapak, kalau saya sebagai petugas, hanya sebagai bawahan. Ada atasan saya, saya hanya mengerjakan. Atur saja. Eh, malu udah isi. Daung berhenti lah. Mikir tu. Apa isi? Oh, lalu. Udah, ini satu setengah. Man? Yang baru satu ini. Oh, setengah. Bagaimana, Pak? Cuman nih. Uang nih, uang. Hah? Uang. Siap nih, mau. Bang, uang monto, mani tambah. Wah. Cemang. Oh. Lapor, aja bos. Kengken nih. Liu jo mana? Tidak ada kata tombok-tombokan, tidak ada kata lain daripada Anda ditangkap. Atas nama Tuhan Yang Maha Esa. Sebut nama Tuhan ini. Halo, Bos. Halo, Bulan. Halo. Siap. Gimana? Udah beres? Siap. Malam, Komandan. Ada yang sangkur, ada yang berumbun, dan sebagainya. Terima kasih. Eh, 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 kaki balian belum, eh. Eh, saudara sekalian, saya ucapkan terima kasih atas kerja keras saudara sekalian sebagai anak buah yang betul-betul dengan keseriusan sudah dapat menjaring dari semua pengedar dan pemakai narkoba. Anaké mémén cang cuma mangku. Sebagai tanda bukti, saya disuap sama Inannya hanya 1 juta. Saya serahkan. Begini, saudara. Sebenarnya ini kembalikan pada pemiliknya. Jangan kita mudah disuap. Kita tegakkan hukum bagaimana mestinya. Baiklah, saudara sekalian, sebagaimana telah sering kami sampaikan lewat penyuluhan, demikian juga di media elektronik, media cetak, bahwa narkotika sing terkenal. Édénga matur pang terkenal. Musuh pada pemiliknya. Jangan kita mudah disuap. Kita tegakkan. Madat, yaitu main, minum. Nah, inilah kalau berkelanjutan bisa menjadi maling. Oleh karena itu, menurut Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 22 Tahun 97, bab 12 pasal 82 disebutkan bagi para pengedar, baik mengimpor, mengekspor, mengedar, memberikan pada orang lain, itu bisa kena denda penjara maksimal 20 tahun dan denda uang maksimal 1 miliar rupiah. Sedangkan bagi para pengguna, menggunakan untuk orang lain, memberikan orang lain, ini denda maksimal 15 tahun penjara dengan denda uang 750 juta rupiah. Nah, karena sudah terbukti saudara sekarang lah sebagai pengedar dan pengguna, untuk lebih jelasnya, mari kita korek keterangan di kantor polisi, kita selesaikan secara hukum. Ayo, tangkap semua. Jadi pengurus itu jadi apa? Nah, Bang Tawang. Pang bilang miasa panaké. Ini bukan tugas polisi semata-mata, tapi kita harapkan semua masyarakat ikut berpartisipasi dan berperan serta untuk mensukseskan program sehingga kita bisa terhindar dari bahaya narkotika ini. Cilik, kéné kafé, jani kéné lacurné, tutup, tutup, kafé tutup, sing maan madagang. Majeng ring ida dané sareng sami, wantah sapunika pamentasan tadi, titiang lungsur geng rena pangampura yén wénten iwang.